Voilà. السلام عليكم. Assalamu alaikum, watukufu ikao riko pvadzima, riko mbazi ndzima, riko anyisa fikira ndzima za kisiasa. Ngamfikiri hama hata she idadi kawaida shitsoka udunjia, idadi ikao ndo riko pvadzima ri ramba zendao ni zitsuhenda, zikirio ni zatsukiri. Ndjo mbushiriani masihu mema, ikao usiku wa leo inu intervention yangu inu kayina uka nde hakuu. Naam. Siku wangu bwana Asumani, assalamu alaikum. Alaikum salam. Usiku wa leo inu tsiono afdhwali nidje nidjitamke pvanu harumwa suala ikao ngalinihusu, ngalihusuyo wanama wendji ikao si wadzima, rizalihani ha mahalani madzima, rilelesheha pvahanu pvadzima, rihuliya pvahanu pvadzima, na ndo wanama ikao rangu harimwa wo mdji wa Ikoni. Ye son ngedjao hau ketsuhudja, namnambiye ke son ngedjao. Hauka mtsoona hama ketsudja ndjema ndjema. Ni mana natsaha wanidungao, wanambiye eka ngwaparisao ye son, eka ye sauti ngedjao ndjema ndjema. Eka ketsuhudja, nihundre tartibu indrwadjina nipvire. Kabla ya hwendelea, ndo uka niparise uhakikifu ka ngapvo son, hauka ngapvo ndrongoo nakandza nizambe. Ikao, be c'est le moment ya uka ndje nizambe. Sha hena mndru ikao katsuparise son, be c'est djuka ndjema yanambiye ka mtsuparise son. Sa ila rendjiye harimwa ze barnamaji zatru. Voilà. Est-ce que son ngamwiparisao wanama au kamtsuiparisa? Sa ila pvangu nidjuwe e namna ya udjitayari, tartibisha. Ridje rambe izo ikao ndo rifikiriyo, ziritaabishao surtout. Ikao après presque 5 ans, radaza ratsuzamba, ngasi harimwa iwadjibu leo, ridje rizambe, riwonese fikira zatru. Sha haina mndru ikao katsuparise son hau katsuishiya ndro, nanifanyile signe. Eka e son c'est bon, ngayidjao normal, yanifanyile signe, marahaba mendji. Mana ntsina casque za retour, yapvo ntsina udjuwa ka ngapvo son idjao ndro, hau itsohudja ndro. Marahaba mendji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Usiku wa leo inu tsirenge shwabaha shinu, nidje pvanu, nidje nambe ndrongoo zinihozao, ikao be ça serait pour la première fois, nidjoka hamba ze ndrongoo izo, tsi bahi eka tsizamba, sha ye mndru nimvumbuao, ngudjodjua ya uka ngamumvumbuo, ha mastehi, na adabu, bien sûr, ha namna ya uka rienshi, harimwa mdungano wa adabu na mastehi. Wanama watukufu, ngasina takriban, ngadora ndjia harimwa maha mitsanu, ngapvo sisi randisa kabla ya yapvo, sha naritsorengeza yapvo, ka ngadora ndjia mwa maha mitsanu. Wandru wandjia harimwa mbwana, nusu ngwao kinyume mwa Raisi Azali Assoumani, nusu ngwao ndawo ne siasa jimla ya Raisi Azali Assoumani ne sirikali yahe. Wo mbabandano wa fikra za kisiasa, za wandzo na utsohandza. Ama ritanabahi ya ukana ze ndrongoo ngazo zidéborde randzi hale, riwanisa, rizikanalize, ribakishe harimwa ye siasa mkodo yahe shiritsanganyao. Shikena nvu, hane shiritsambazao harimwa entsi inu, ama izo tsi nde zadjiri. Usiku wa leo inu, ngamrengo shabaha shinu, wanama mnidungao, wanama mwishiyao, nipvehe barua, nipveshe risala, e mwanama Fahardine Said Abdou, ikao e mwanama, e mwandzani wangu, ikao si karina umani, mi naye, malgré ze différents partis, ze différentes positions baina yahangu naye, mwanama ikao mimi hodjuha tsimyenshi harimwa mpira, tsimyenshi harimwa mdji wa Ikoni, tsimyenshi harimwa ila namna yahe marengo ya kiislamu, marengo ya kidini. Ama usiku wa leo inu ngami harimwa iwadjibu ya udja nirenge mrongoo, harimwa ndrongoo ikao zo huntaabisha, eka tsizishiya ngazirohao hanywani hahe mwanama Fahardine Said Abdou. Nyontsi pia ngamdjuao Fahardine Said Abdou. Mi tsido ishiliya ze video zahe, mi tsido mdunga. Sha mi udjuwa uka mi na wandru ikao wo mwishiliya, ho ngwamwishiliyao ngami pvala, tsina udjuwa uwaziya, hauka yo tsi droit yahangu. Sha leo tsirenge shabaha shinu. Ha video naishiya e mwanama, mwandzani wangu Fahardine Said Abdou, yakawifanya usiku wa leo inu, ikao hamba ndrongoo zindji yapvo. Hamba ndrongoo za hari Darusi Hamadi nge mwade, Mwenyezi Mungu ngudjo mba unono. Hamba ndrongoo za saya, hamba ndrongoo zindji yapvo. Sha iho tsi ndiho mimi nakaya. Na tsidjo djibiwa, enge ze ndrongoo nizambao zinu, Fahardine Said Abdou nguzishiyo ndo. Harumwa ze ndrongoo Fahari yakohamba, kamdja paro nishana dja pvanu, na vumbuwa dzina, hau na mvumbuwa, hau na dohamba ka tsangu ha Ikoni, tsangu ha Mdahupvini, tsangu ha Ndahupvini, mudja pvanu, tsamba izo niwonao, djumwa ye siasa jimla, yahe mndru nimshangiriyao. Sha ntsongeza leo, na batuni, na vumbuwa le dzina lahe mwanama Fahardine Said Abdou, ikao mi humstehi, malgré ze positions zahatru, zangu mi na yeye, ikao si uonana harumwa eza mdji, si uka pvwadzima, si uonana harumwa eza dini, si uka pvwadzima, si uhadisi. Sha leo ngami harumwa ye wadjibu ya hudja nambiye mwanama Fahari ya ukana, pvala wo mdji wa Ikoni wazalwa, nazalwa, ralelesheha, rahuliya, rilindwao maudu, rende rarenge ze dhwamana zaho mdji ula. Tsandza nihwambiye ya ukana, wo mdji wa Ikoni bo Fahardine Said Abdou, kudjafanya contrat we no mdji wa Ikoni, we no wa Ikoni. Amredjezo. Mwanama Fahardine Said Abdou, kudjafanya contrat we no mdji wa Ikoni, Weno wa Ikoni, aucun contrat kudja ifanya weno wo mdji wa Ikoni, no wa Ikoni bo Fardine Said Abdou. Djabu ya uka mimi, ndja signé contrat mi no mdji wa Ikoni, mi no wa Ikoni. Wakati rakaundjia harumwa ze mbwana zinu. Wakati wakaundjia, kudja hadisi we na mndru, kudja signé contrat we na mndru, kupvao wa Ikoni kwadja hadisi dawo nawe, kudja signé contrat we nawe, hutso décidé hwamba ngo ko contre ya Azali, wambe izo wona umaslaha, tsi décidé tsamba ngamshangiriyo Azali, nambe izo nona umaslaha. Hafasiri ya uka, omdji wa Ikoni, kwadja huruma, kudja waruma. Ndja waruma, kwadja niruma. Kutsina haki, bo Fardine Said Abdou. Haina wakati udjo urenga ze micro. Ngodjo udjo uvumbwa haina udjo kandza umvumbwe, je m'en fous. Kudja paro nishana hiya pvanu ka uvumbwa Azali, uvumbwa ambassadeur, uvumbwa Idarusi. Kudja paro nishana hiya pvanu nawambia ndrongo. Sheka uvumbwa mdji wa Ikoni. Amdjo hiya pvanu nawambia ka bo Faha. Wakati wakaundjia likoli, omdji wa Ikoni tsi ndo wahuta likoli. Husomo, omdji wa Ikoni tsi ndo wahupvahiza. Hwende husomo huredjei, omdji wa Ikoni tsi ndo wahulipvie billet waredjei. Apvasa inu hudjangadje contre Azali, hantsi omdji wa Ikoni no wa Ikoni tranquille, ba kwadja huruma. Kudjafanya contrat we nawo. Mimi, wa Ikoni kwadja niruma ndje pvanu, ndje nirongowe nishangiriye Azali. Ndjafanya mkataba mi na wa Ikoni, ndjafanya mkataba mi no mdji wa Ikoni. Ngiona ukana rizalwa iho le saha laho, lidzihwa pvo Mtsambuntsini, ela hangu lidzihwa pvo Shadju, ngasi wa Ikoni so waili, sha karidjafanya mkataba aswilan abadan, si no mdji wa Ikoni. Fardine Said Abdou, hantsi omdji wa Ikoni tranquille. Haina wakati udjoka urongowa. Vumbwa Azali, vumbwa Msaidie, deya, hamba, haina udjoka handza wambe. Sha yelewa ya ukana wa Ikoni na Ikoni, izo ndrongoo mbili tafauti. Wo mdji kutsina haki ya uka uwakili wambe ndrongoo, hau udeye, hau wambe ntsudjuwa. Wa Ikoni, wotsi ndo wahusomesa, wotsi ndo wahupvahiza, wotsi ndo wahurenga, wahupvaha Farantsa, wotsi ndo wahambia uke contre ya Azali. Ainsi de suite. Harumwa sontsi pia. Leo eka wa Ikoni walahiki Azali, hau eka wa Ikoni wahimilia Azali, hau eka wa Ikoni ngapvo ndrongoo wazidunga na Azali. C'est quoi ton problème? Rongowa ze mafana nawe kisiasa walo Ikoni, hauka ngwawo. Sha wodja uhamari mdji wa kamili. Haina wakati udjo ula ukura uhe pvanu wandzo wambe ze ndrongoo zaho. Ikoni, Ikoni, Ikoni. C'est quoi le contrat? Quel est le contrat waisigné wo no mdji wa Ikoni na wa Ikoni? Hata haina wakati bo Fardine Said Abdou, udjo heya pvanu, utsudja uvumbwe Ikoni, upvehe djau, djau, djau. Mais c'est quoi le contrat? Pvanu we Mwikoni, kapvatsi mndru wa haraka we tsi Mwikoni. Le djando laho ngilo Ikoni. Le bangwe la kimila laho ngilo Ikoni. Le saha laho lilala Ikoni. Ngawe na ze repères zaho Ikoni. Na mdjo défier mndru udjo hamba ka we tsi Mwikoni. Sha izo pia kazitsuhunika ruhusa ya udja haina wakati udjoka ushinda ushamfuwe wo mdji, wambe haina ndrongoo udjoka uhandza, pvutsuhandza Ikoni, utsuhandza wa Ikoni, haenda zaho mahalani wandza uwende. Basi ngaridjo bakisha apvo. Sisi no wananyaho wandza wo mdji wakubalia ka sisi, ngaridjo uka pvwadzima sisi nawo. Kutsuhandza Ikoni, ngenda zaho. Iho wandzao. Rantsi omdji wa Ikoni tranquille, haina wakati udjuka, huli hukura, hudjipveru hao, utsudja uhe upvo mdji wa Ikoni hena, ukati, kapvanu, ngodjo djuwa udeya mdji, hau udeye wandru waenshio harumwa mdji, watsina kahuwambia kahunyihuli. Izo zo ukiri bo Fardine Said Abdou. Mwanama. Mimi ngamrongoo pvanu, ngasina takriban ngaratsahe mwaha wa tsanu rangu, hata tsi mwaha wa tsanu. Ngamfikiri, mwaha wa tsanu. Rangu tsidjangadje pvanu, mi u éviter. Tsilotrendeza wo mdji wa Ikoni usoni. Hata mi u éviter sujet nidjuwa ukana ngazidjo komi wo mdji wa Ikoni, mi tsandza nzindjiye. Parce que wa Ikoni na Ikoni kwadjaniruma. Pvangu ndja waruma, kapvatsi ulindo ya rendre mwananya compte. Ntsi, ani, mimi, ntsulindwa nirendre wa Ikoni compte, wa Ikoni kwatsulinda niwarendre, ani, kapvatsi mdru, ani, wa Ikoni ntsuwalinda wanirendre compte. Pvangu wo kwatsulinda niwarendre compte. Mi mwana mwa Ikoni nde parisa ndjema za Ikoni, ngamdjo dafi wo mdji wa Ikoni, haina namna yabidi ni udafi. Sha kapvatsi ulinda rendre mwananya compte. Kodjo hamba wa Ikoni. Wao. Yapvo katsidjivumbuwa, yapvo hata nawe pvaho. Hauka e daraja ulo nayo Ikoni, e daraja nilo nayo. Husomo, tsisomo. Uhundru bahati, wo udjuwa uhimila le tengwe lahe mbawa yaho hulirongoza, lihukubali hushiliya, mimi tsihundru bahati, le tengwe lahe mbidi yahangu ikao, wo uni ngapvo, wako unishili. Yapvo rami rawe bo Fardine Said Abdou harumwa mdji wa Ikoni, ye daraja. Ntsuamini eka hunikaza, sha kedjanikaza daraja ya hadju ya ushangaza. Sha, ngarelewao ya ukana sisi uso wa ilisi wa Ikoni. Yapvo mana nuhurongoza ondapvo ya ukana mimi mongoni mwe mashababi waho mdji wa Ikoni, rilo harumwa ze réseaux sociaux zinu, ribabuhao, rirongowao, ule mbidi yo, ule mbidi inu. Eka ngovumbuwa Azali, ngovumbwe mdru mshahe, ngo wa deyo, ngo wa pono wa hantsi, ngo wa mbo, mi ndja paro kana haja nizo. Haka yo nde personnalité yaho ndiyo yi exposeo. Sha eka hudja hundjia wo mdji wa Ikoni no wa Ikoni, bo Faha ziya. Eka kutsuhandza uke mwa Ikoni, kutsuhandza wo mdji wa Ikoni, kutsuhandza, enda za harumwa mdji mradjina wadjo hukubali. Ba wo mdji wa Ikoni, he namna rasomesiwa, he namna raleleshe haradjuha rabwe matso raona, riwono ya ukana, wo mdji wa Ikoni, haina mndru ye ufanya izo yaonao maslaha, eka zidja za mdji, wandru watsanganyiha. Kapvatsi mndru yasomesiwa no mdji wa Ikoni, bo Fardine Said Abdou. Yadjokana leo, ngolindo wende wa rendre compte wo mdji wa Ikoni, hau wa Ikoni. Namnisamihi, namnisamihi, eka ngamhezo ledji. Hauka, ngamtambiho. Leo kapvatsi mndru yaruma wananyasi wa Mbeni wadje pvanu wadje wado rongowa hawo wamba ndrongo zi dévier. Leo kapvatsi mndru yaruma wananyasi wa Hamada Mbaye, par exemple. Kadjaruma no wa Ntsudjini, yadje pvanu, yadje ado amba ndrongo. Katsina compte yadjoka urande wo mdji wa Ntsudjini, wa wa Ntsudjini kwatsina compte wadjoka humrande. Ye adabu nde iwatsanganyao. Ye mastehi yahe mwana ne umdji nde iwatsanganyao. Mimi, ngami wa wadjibu ya ustehi wo mdji wa Ikoni no wa Ikoni, ro wandza wa Azali, ro watsohandza Azali. Sha ngapvo ye mahaba yahangu, kao ngadjo unyamiliya, harumwa wao ranyisao siasa ndzima. Wao ritswanyisa siasa ndzima, ngamdjo wastehi, hauka si wana wa mdji mdzima, sha ridja wakati rifarikiana, haina mndru adungu sola. Sha ile uka ni wa dénigrer, ni dénigrer wo mdji, ni dénigrer wo wa Ikoni, bahari. Kwashangiria wa Azali. Bahari, wabuliya Azali hadja Ikoni. Bahari, ngwaonesao ze fikira zao, djaranya ukana, ngarishangiria wa Azali. Bo Fardine Said Abdou karadhi, ba kudjasoma. Hana wendji walo Ikoni. Mwanama Fardine Said Abdou, wotsi mzalendo, hana wendji walo Ikoni. Kudjasoma ilmu ya dini na dunia, hana wendji walo Ikoni. We kudjisa, hana wendji walo Ikoni. We kwandziwa, hana wendji walo Ikoni. Embapvi iyo ngamuamini. Embapvi iyo ngamuamini. Samahani mwanama Hamada Mbaye. Yapvo leo ntsuona. Ye daraja bo Fahari udjinikao, malgré ye ilmu ulo nayo, malgré ye sheo ikao wandru ngwahunikao sho, sha ntsuona ye daraja udjoka udjinika, ya uka ngawe mdjumwa wo mdji wa Ikoni. Hau ngawe mdjumwa ho wandru walo Ikoni pia. Wallahi billahi ntsuona ye daraja iyo bo Fahari. Tsamba ndo, ngamzambo pvanu, publiquement, ntsipvire bavuni, hauka tsidjodjo hupara, nihwambiye. Sha ngamhambiyo pvanu. Ika zidja za huparana, ngaridjo parana. Nihwambiye ka bo Fahari ziya. Wofanya we siasa, uliyo harumwa ye ndziya wewe watsauwa widunge, hange dunga, kapvatsi mdru djo huzi. Eka leo Idarusi nge mwade Mnyezi Mngu nambo unono. Ha? Yo nde kudura ya Mnyezi Mngu, kapvatsi udjo wana nayo. Djabu ya uka hadjodjo uka mwade umtrendeye, ufe. Yo ukiri. Sha, yapvo tsi ndo pvanu randzao sisi ridje. Riwaswili daraja ya ukana. Leo, haina mndru hapvuha harumwa mdji. Leo, riwaswili daraja ya ukana haina mndru hapvuha harimwa bangwe la kimila harimwa midji yahatru. Riwaswili daraja haina mndru hasomo harimwa ze université nkuu za duniani. Pvo mwandzao rizivumbuwe. Namna wasoma, ulo na ze diplôme zaho, na ilmu yaho, wairenga harimwa ze université ndzima, mwa ze université nkuu za duniani, harimwa domaine wewe wonao maslaha, nde namna mimi, hau nde namna wasaya mwikoni, hau nde namna wasoma harimwa ze université nkuu za duniani. Mwanama Fahardine Said Abdou, omdji wa Ikoni, kutsina haki, hauka kutsina mkataba wa ufanya woni mdji wa Ikoni, harimwa ze mbwana ikao ndizo ulo nizo, yadjokana leo omdji wa Ikoni wahutrahi. Kutsina mkataba wa ufanya wono wa Ikoni, yadjokana leo wa Ikoni wahutrahi. Wende wangariye Azali. Leo, ani, amono hidza, ya ukana Fahari heno wakati udjo ushinda, hudjuha, tsi zamba ndro, leo amvumbule dzina laho, haukana zinu affaire zaritsanganya zaho mdji wa Ikoni. Fahari, leo ngwandzo Azali, kutsuandza Azali, yo affaire yaho we nawo. Wenda mwe carnaval yaho, ya hena mfumbili, wende urale kiyo, yo affaire yaho, yo nde choix yaho. Sha wo mdji wa Ikoni, narike radhi. Bo Fahari. Nekene leo iladi ya mwando mwiso. Uyelewe ya ukana, kutsina mndru mwa Ikoni. Kutsina mkataba wa ifanya wena wa Ikoni na Ikoni. Eka ngawe na mkataba, yapvo wo hufanya, wenu wanduzaho, ne mafana nawe kisiasa walio Ikoni. Hauka, wanduzaho, wao ndo wahusomesa, wao ndo wahudunga, wao ndo wahudunga mweze nkuliyo zaho, hata uwaswili pvanu. Yapvo wao ndo wabidi uwarendre compte. Pvaho wowo wahurendre compte. Sha en aucun moment, wo mdji wa Ikoni, kedjabidi, udje ubakishe pvanu bo Fahari, narambe kisi ze siasa zahatru, wambe izo wonao maslaha, nambe izo niwonao maslaha, ya kisiasa, ya kimnungano. Leo, c'est pour la première fois, bo Fahardine Said Abdou ndjao pvanu nivumbuwe le dzina laho. Hauka ngamwelewa ya ukana ye midji yahatru, si udjuwa rideri watsaha, ya ukana badi ngamina, amina, mraba hindri, ngamina ndrongo tsa zinu, na huka niwaswili, tsidjo hutadjia ka wo mdji wanishangiriye, tsidjo hutadjia ka wo mdji wanihimiliye, pvaho wo mdji pvaka we nde mwana hatru ngari uhimiliyao. Sha ila tsi devoir yahao waifanye, yala mahaba yahao ne mwana hao. Leo wo mdji udjo waniwona ka bo mwana ha, badi pvala si uwona uka ngawe karibu hakuna isirikali, badi pvala ridjo hutadjia mba hindru kadha, no riwona uka endziya uka riwaswili yapvo, ridjo hutadjia rikesi nawe riwaswili pvahanu yapvo. Nielewe ka nde mahaba yahangu no mdjini hangu. Sha iyo tsi devoir. Sha uka leo, karitsongo tsaha ritso amrisha mdji wa kamili, na wani, wandru wa mdji wa kamili, ya ukana nona mdjari fanyao. Aa, bo FARDC dabu, rakutsa usile daraja iyo kwezi. Mwanama mwandzani wangu, rakutsa waswili daraja iyo. Mi na ndrongo ikao mi tsi supporter. Mi na ndrongo ikao zeka zinidjipviya. Mi na ndrongo ikao mi tsidjiudaza. Ndrongo ndraru. Neka mndru hanivumbulia mdzadze hangu nayi. Neka mndru hanivumbulia entsi yahangu nayi. Neka mndru hanivumbulia omdji napvuha nayi. Zindrongo zo ndraru, mi uwanisa hata tsiwonesa ya uka ndjadjipviwa, ngazintabishao. FARDC dabu, c'est pas la première fois. Haina wakati wadjipviwa, ngwatsodja hutsanganya omdji wa Ikoni kamili haya, baf. Ngodja hutsanganya wa Ikoni pia haya, baf. Za bari hindri ni bo Fahari. Za bari hindri ni, sincèrement, za bari hindri ni bo Fahari. Ngawe na ndrongo hindri ni wono mdji wa Ikoni. Omdji wa Ikoni wahurumu ndahupvi bo FARDC dabu. Tsiwambia ukana mi tsido ishilia ze video zaho, hauka rangu siku wani bloquer, wani supprimer, wani retirer. Tsiziya mi tsido ishilia video zaho. Shesha tsongeza na ishiya izo leo, dabu yake emndru yakahudunga, rika gari dzima ngarendao, handjia harumwa video yaho nguishilio, ngami pvala ngamwishiyo. Tsamba no. Ambe seka iri nidje pvanu wambie ka bo Faha, pvanu ngapvo wana wa Ikoni, wazalwa Ikoni, ye masaha yawo yalo Ikoni, le daho la male djando la kimila lahawo lo Ikoni, le bango la kimila lahawo lo Ikoni, wasomia Ikoni, walo na akili, wasoma, wahudunga wamba ukana no, bo Faha ziya, hwentsi bêtise yaho. Hantsi batani yaho. Kangona problème, we na Azali ne sirikali ya Azali, Ikoni ngawe mafana nawe wa kisiasa, udjo djo hadisi dawo nawo, warengerele. De démocratie, kapvatsi mndru udjo waziya. Djabu ya ukana, ika leo wa Ikoni, ngona ndrongo contre ya Azali, kwana udja wa utsaha, kwana utri, kwana uvumbua, hako kwadjafanya mkataba wo nawo. Amini, kwadjafanya mkataba wo nawo. Hau ntsudjua ya uka pvanu wafanyisha mkataba baina FARDC dabu no mdji wa Ikoni, ka omdji wa Ikoni no wa Ikoni, lazima wadunge zo Fahari yandzao. Yambe hau yandzao yafanye. Pvahe yadjipermettre uhaina wakati yadjo udjipviwa, yahe pvanu, yadjuso mdji wa Ikoni, ya uheze, ya usisi, yambe yena djo kandza, yambe, ba katsuandza Azali. No, tsi de helilo. Inamna udjidaiyo ka husomo, hupvira harumwa ze université nkuu za duniani, kam amini ya uka Ikoni ngwao wendji, wasoma hanawe, wapvira harumwa ze université nkuu za dunia hanawe. Inamna udjidaiyo, ya ukana ngawe na bangwe la mila, ngawe na djando lo handuhuze. Ngawa Ikoni wendji, walona emadjando ya kimila yahao yao, walona muhandu zao, walona emabangwe ya mila. Kazidja za ilmu ngamdjo ushindana. Kazidja za mila ngamdjo ushindana. Kazidja za mkontsi za kidini ngamdjo ushindana. Keitsutsongeza ya ukana leo, ngudjo dja pvanu tsudja utsudua shamfuwa, ba kwatsudunga izo wewe wandzao. Tsishirika wadjobu ha mwanama mdzima mwa Ikoni, ya zambe. Tsika udo una halata ndjoka waswilo hangu, ndje nzambe. Nambe kana no, ziya. Ziya, ufanye siasa he namna wewe uonao maslaha. Tsofanya he namna uonao maslaha. Haweka huno mndru Mwikoni kakutsudjibiwa naye, tsomvize yeye. Iyo nge djuka fasiri wallahi kapvatsi djo heba na djarongo. Eka hutsonivize mimi haba bweshaye, unyihuli pvanu wedjao, wewe udjao, wedjao, hama ndizi namna nkwa uzamba. Wakati yo ngamdjoka yo problème ya mndru na mndru. Sha kutsudja utsanganye mdji wa kamili. Na wa Ikoni kamili no wakati udjo udjiviwa, utsodo watsanganya, wadjusa, wahantsi, wapve ahula, pvanu mi, hapva imhatru Ikoni na Mitsamihuli, Ikoni na Mitsamihuli. Bali pvanu Ikoni. Owa Ikoni haina mndru, hawo windji, ula mdji, ila métissage, randzi ye tarehi hata dja unde leo. Yapvo iyo kayina urishangaza. Ngapvo walo Ikoni na Mbeni, ngapvo walo Ikoni na Kwambani, ngapvo walo Ikoni na Mitsamihuli, Ikoni na Fumbuni, Ikoni na Mtsudje, Ikoni na Mde, Ikoni na Mbashile, Ikoni. Ngapvo wababa kao wotsi wa Ikoni, wadzadze wa Ikoni, ngapvo wadzadze kao wotsi wa Ikoni, sha wababa ndo wa Ikoni, ngapvo. Ba hata ngapvo ikao, re mbaba re mdzadze wotsi wa Ikoni, sha wo uhandza wo mdji wa Ikoni, warendeha wa Ikoni, hano wazalwa ni mbaba ne mdzadze Mwikoni walo Ikoni. Wandru wao pia, lazima riwastehi. Omdji, lazima riustehi. Eka Fahari, kutsi harimwa ye stadio ya uka ustehi wo mdji wa Ikoni. He namna wo wadjipanga. He namna omdji uko uhenda. He namna omdji uko udjibalia. Harimwa siasa. Eka kutsi tayari ustehi. Haenda sa, haenda sa mdji mdru djina wende. Hama nde heli wahamba. Ena Mkazi ngwadjo hurenga, hama nde heli wahamba. Ena Mbeni, hama nde heli wahamba. Hauka, encore une fois, ngam amini hauka, omkataba ulo nuwo Ikoni, ndawe no wanduzaho. Ne mafana nawe kisiasa. Basi. Basi. Sha, omdji wa Ikoni no wa Ikoni, kutsina mkataba we nawo. Hauka wotsodwa husomesa. Wotsodwa hupvahiza. Wotsi ndi wahulipve billet waredjei Komori. Wotsi ndi wahupveha Farantsa. Sha zedja za Ikoni, we mwana Mwikoni, ye mahaba ya haina mwana Mwikoni no mdji wa Ikoni, lazima yo uprime, surtout. Sha ika hudja daraja, omdji wa Ikoni kautsu hudjipvia. Kayiri uziye, utsiwandze, utsiuvumbuwe, tso uka hama kotsu existe. Wende harumwa emidji idjuka uhandza mwana mafahari. Hauka endrongo iyo ngaritabisha, no ngam amini hauka ntsi hamiche. Owandru ikao si utabi, tsi nde eligne politique waibalia, nous on s'en fout. Sha ndo wakati uko hudja ngo hamaro mdji wa Ikoni no wa Ikoni. Mwamini hauka ntsi hamiche, harumwa zinu ngo siko ama, harumwa wandru wako utabiha, hau wandru ikao wo manifeste. Wo dénoncer. Zinu ngo ufanya Abu Fahari. Amini yaka mdungano hangu mi na Abu Fahari. Hata ngam amini yaka ngawe surpris, wana djabani nivumbua le dzina laho. Eka ngo nungu e video yi. Ngam amini yaka ngawe surpris, wana djabani nivumbua le dzina laho. Na ufanya fasi, nuhambiao. Haka we mwanama, niko uste, malgré ze différences zatru. Ngawe iho ngami hunu. Itsudo hutsaha ne udéranger, pvaho kudo nidéranger. Malgré ka huni bloquer, huni supprimer, huni toa madani pia. Sha yo mafitsi reonana si uka hama pvala. Si atsi ndrongozi. Sha ngam amini yaka ngawe surpris parce que kudjaka ulinda. Hau kudjaka uzela kamdjo djani hwambie pvani vumbue le dzina laho pvana bifa ziya. Ezirwa djina zo tsi ziya, je m'en fous. Ba sha uheya pvamba Idarusi hafu, Azali hafu, yo affaire yaho we nao. Sha wo mdji wa Ikoni ni wa Ikoni. Ah, ah. C'est bon. Ça fait déjà 5 ans, uliyo harumwa e ligne iyo. Ziya bo mze. Ziya. Ziya. Uyelewe ya ukana kutsina contrat wo no mdji wa Ikoni. Kutsina contrat wo no wa Ikoni. Wa Ikoni kwatsina contrat wo nao. Wo mdji kautsina contrat we nao. Yelewa ya ukana haina mndru harumwa wo mdji ula, ye ufanya izo yaonao maslaha. Eka zidja zaho mdji, haonese mahaba yahe, no mdji wahe yazaliwa. Leo ntsi nda udja nipvweshe hitswa nilatse. Ba wa Ikoni pia wamba kwatsi Azali, karitsishangire Azali. Epvala, Fahari hudiwaza ke mabedja wakausa Ikoni. Epvala uhantsi kabala sisi rishangire wa Azali, raka Ikoni. Epvala uhantsi ya uka kweli pvala, zeno kozi ya ziridjibia. Hauhantsi kabala karidja djo wonesa pvatsu kasi wa Ikoni. Sha rielewa ya ukana, ah, ah. Pvanu pvwaheya wakati ya ukana, wo mdji wa Ikoni, wona sura yaka ulazima, e sura iyo wandru waiste. Izo haina mndru yo helewa. Izo haina mndru yo amini. Izo haina mndru yo kubali. Ika ngotsohandza ike izo wewe wandzao, izo wewe ufikiriyo, wa Ikoni na watsofanya izo wewe wandzao nizo wewe ufikiriyo, bo mze ngodjitrompe swafi mwana mafahari. Ngodjitrompe. Pour de bon. Ngodjitrompe pour de bon. Parce que kuna ushinda. Kuna ushinda, ike mdji wa kamili, bana Ikoni, ike ngwatsofanya izo wewe wandzao, bahari izo ndizo wewe wandzao. Tsi nde helilo. Iyo tsi nde namna si wahandjume, raleleshe, haradjuha, raona, wo mdji wahatru. Tsihwambiya ndru ya ukana, enge pvanu, hutsoka hu cible Mohamed Soulé Goulamali. Hau cible Athumani Abdoussalam. Hau cible Athumani Bomeri. Hau cible Dahalani. Hau cible mndru mdzima. Humvumbwa le dzina hu cible. Wallahi ndjadjo hiya pvanu nami ndrongo. Sha hutsodja utsanganye mdji wa kamili. No wakazi waho mdji. Haina wakati udjo udjibiwa, huli, hudjibiwa, uheya pvanu, hupatse e kamera. Hai Ikoni djau, pvanu Ikoni djau, pvanu Ikoni djau. Ah, pvanu mimi mbabangu, mimi tsami, hule na Ikoni ho. Pvanu, Ikoni, ngapvo wa Ikoni bo Fahari, ngapvo wa Ikoni ka wo baba hawo, wo wa Ikoni, wadzadze hawo, wo tsi wa Ikoni, na wo wa Ikoni hauka wo handzo mdji. Ngapvo e contraire, wao wa Ikoni. Ngapvo ikao, waro wa baba, ro wadzadze, wo tsi wa Ikoni, sha wo wa Ikoni hauka ngwaone mahaba yahawo no mdji. Ika leo bo Fahari kutsu handzo mdji wa Ikoni. Rantsi mdji wa Ikoni ne Ikoni tranquille. Hauka wa Ikoni ngapvo ma opposants wa Azali walo Ikoni ro wadjuwao. Ngwadjoka ma opposants wa Azali, no wandru wa Azali, sha kwana uka ma opposants waho mdji, no wa Ikoni. Iyo nde tafauti. Hauka kwatsina contrat wa isinye, wono wa Ikoni ne Ikoni. Fahari kudja sinye contrat wena wa Ikoni na Ikoni. Yadjokana leo lazima wambe, hau wadunge izo wewe wandzao, bo Fahari Said Aboud. Mwanama, riko ishiliana. Mredjezo ndro, akamba ngwadjofikiri wana mimi. Ah, Fahari si wananya, si wishiliana. Karitsi ami Facebook, hukani block, sha si reonana mweza mdji, si wadisi, si utseha, si urenge mafoto, si wéchange. Sha eka idja daraja yaho mdji wa Ikoni, lazima haina mndru ya ustehi. Tsina upva nafasi ha adabu na mastehi. Ridje pvanu, ridje rambe ngarifanyao siasa, au ridje pvanu rambe ngarishangiriao siasa, janibu kadha na janibu kadha, ni hupve nafasi ika omdji wa Ikoni, utsodo urwawa wo upveha no uhantsi. Hwamba omwi Ikoni na Mitsamihuli. Eka wa Ikoni waharaya, ngodjo ndza harumwa mdji mradjina. Ha bismillah. Enda harumwa mdji udjo, wadjo hukubali. Eka ngwadjo dunga izo wandzao, ha bismillah. Sha omdji wa Ikoni tsi nde helilo. Rikana mbaba Nurdini hakapvo, exemple ntiti. Omze watru, harilolea mdzadze watru, harizaliye wananyasi, halelesha Ikoni riye haka, hakaenda harumwa ze élections. Ngapvo wamshangiriya, ngapvo watsumshangiriya. Sha kaidja tsongeza ke watsumshangiriya pvo tsi wa Ikoni. Parce que kapvadjafanyisha contrat baina ya mndru na mndru, hau ya mndru na mdji. Wakaya ye mahaba, no handza ye mndru waye siasa yahe, hau no handza ye mndru waye mwili bahi. Nge apvo wala wakadaona baba Nurdini djana, ngwatsodja wade omdji wa Ikoni, hau wade wa Ikoni ba kwadja voti. Kapvadjafanyisha contrat. Apvo nge, bo Fahari Said Aboud, tafadhwali, uyelewe, yapvo ngamhambiyo pour la première fois, amombo Mngu ike c'est la dernière fois. Ngodjo djo uvize madzina ya wandru, hau wandru washangiriya wa Azali Ikoni. Ngodjo djidébrouiller, yotso shinda djidafiye yo affaire. Sha si wahandju mengi si tso heya pvanu ri djidafiye. Sha ila ukauvize mdji wa kamili. Ila ukauvize wakazi waho mdji. Bahari. Kwadjadunga izo wewe wandzao. Bufaha. Tsi zamba ngamhuredjeziyo. Husomo hana wangapvi Ikoni. We udjuwa dini na duniya hana wangapvi Ikoni. Wena uzalendo hana wangapvi Ikoni. Wena sheo hana wangapvi Ikoni, bufaha. We udjulwa, hau we udjuwa hana wangapvi Ikoni. Bufaha. Ngamwamini ya ukana zinu ngunazamba hizo piya, ngapvo walio mdjumwaho. No wandru wao, ngwaone sheo shahao. No wandru wao, ngapvo wandzao Azali, ngapvo watsomwandza. Sha kwana uheya pvanu wambe izo wewe wambao usoni mwa mdji wa Ikoni. Kwana uheya pvanu wambe ze ntsangafu uzambao husoni mwa Ikoni na wa Ikoni. Impossible. Na ngamhulapviyo kapvatsi. Haina mndru amini ya ilmu yasoma. Haina mndru amini. Udjiamini. Nguyelewa ya ukana wo mdji wa Ikoni, tsi mdji wa ukana, ntswedani wambe kafanya magondzi, go, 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 narende hunu, go, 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 narende hunu. Hata wakati wa almarhum mze wa Said Ali Kemali, yakaudo fanya, yakaudo, yaani, yakaudo ragwa ndzima Ikoni, watsuka uduka wandru we mwepoze. Watsuka uduka wandru wamba kana no. Kudjwamba pvasa inu. Iyo nde fasiri ya ukana, ngasina mdji ikao, lazima riustehi, hauka wo uristehi. Omdji wa Ikoni, wo ustehi wo wana hawo. Sha par condition, ike wana hawo, wakena mahaba no mdji. Eka kutsuandza ustehi wo mdji wa Ikoni, no wa Ikoni, endrongo iyo nyangu. Endrongo iyo nyangu. Tsohenda harimwa emidji idjo hukubali. Wende wake mwayiho. Basi. Wakati iyo, hau tswenda zaho Mitsamihuli carrément. Ukaba ngapvo wana Ikoni kao, watso roha Ikoni wendza harimwa emidji ya, swadu yaho baba hao, swadu yaho wadzadze hao. Hata kudjadjo zela kabala wala wandru walona athari Ikoni. Tsofanya hama ndawo. Ngapvo wandru kao ngwaonao mastaajabu. Wesije hangu ya washiha harimwa omdji wa Ikoni, usiku wa leo inu. Hauka mi tsido fanya sujet pvanu, mi tsido fumbua ndrongo za Ikoni. Sha leo, tsitabiha, tumeno. Kayiri omwe Fahari, wabuhe mndru yamwambiye kana, ah, ah, ziya, parce que tu vas loin. Et c'est pas la première fois. Haina wakati wadjibu roho hao, tsudja utsu, sa, Ikoni utsu wapve hano, no, no, hatsa ta no. Ziya. Hantsi. Fanya ze video zaho, deya wandza umdeye, hamba izo wandza uwambe, shindana no wandza ushindane, enda Place de la République, wanu harele kiyo, wambe izo wandza uwambe, ude wandza umwa uwambe, sha elewa ya ukana kutsina mkataba unu mdji wa Ikoni, kutsina mkataba unu wa Ikoni, laani ndrongo za ukana, omdji wa Ikoni apvo lazima watsodunga izo wandzao, ba izo ndizo wandzao. Aa, kudjafanya mkataba wa kisiasa wenu mdji wa Ikoni. Hata wandru wa siasa walo Ikoni. Mamadi Soulé Islam, Athumani Bomeri, Dahalani, Athumani Abdusalami. Wao pia le tangwe ilo. Kapvatsi mndru yasinyi mkataba yenu mdji wa Ikoni no wa Ikoni. Nusu wotsona ka waidi wari muamini yo, rimdungu, bahe wala si waidi wari muamini yo, rimdungu, bahi nde heli ilo. Leo Fahari, tu te permets, ya uka henu wakati udjo udjibiwa, udja utso zingara mdji wa Ikoni, bahari kwatsudunga izo wandzao. Halafu ngo zingara opvondze, uka gazo haulwawa, gazo haulwawa. Amandzo mndru yanambie, ndo pva mndru mwikoni yadjibiwa, nizadjiri. Kapvatsi mndru yadjibiwa nizadjiri. Nano siku zadjiri, mimi nilo pvanu, tsi nde Trocadéro, tsi manifeste. Ya uka pvatsi pvafanyishe mahakama. Mimi ndrongowao pvanu. Fahari. Ramba haina zabidi zambwa. Izo tsaho wa Ikoni wafanye. Wende wahime kandani, wambe ngarandzao mahakama, wafumwa tsena, wafe. Hau wende mahakama, ngarandzao ndo wapoze taraja za mahakama. Ah, tsaho wa Ikoni wandjapvo hao. Izo ndizo bo Fahari wandzao. Eka ngawe na proposition, fanya. Mahakama kadjafanyishiha. Solution hindri? E namna bidi rifanye hindri, mahakama fanyishiha. Katsufanyishiha, eh? Urinike solution. Wahantsi le borokotsi la utsa udu kantsi pvanu, ngazo haulwawa, ngazo haulwawa, eh? Yadjibu ndo pvipvo yaulwawa. Apvo nge, kayiri, mwanama mwandzani wangu Fahari, uredjeyi harumwa e raison. Ba hata wewe, ngodjuo ya ukana kutsina compte à rendre ya ho mdji wa Ikoni, ho mdji wa Ikoni kwatsina compte ya uhurande. Wewe bo Fahari, ngodjuo FARDC Dabudu. O mdji wa Ikoni, ngona wana wendji wa usibushiya wawandza hanawe. Zialama zilo yapvo. O mdji wa Ikoni, ufanyiwa hau ufanya ndrongoo zindji za wana wendji wa ho mdji wa Ikoni, zialama ngizo yapvo. Apvo kayadjo ruhusu yakana leo, haina wakati udjo uona yauka Ikoni kayidjafanya izo wandzao, hau kwadjamba izo ukao ndo wandzao, hau wende waono Azali, hau itsuka pvo hapvo, utso wapvua uhantsi hata. No. Oni ula. Pvanu ngasina mdji, ngasina wana wasoma eze fani zontsi pia za duniani, wasoma mwa ze université nkuu za duniani, elimu ya dini na dunia bo Fahari. Eka wandru wao pia kutsi wastehi, bahari ngwashangiria wa Azali, unambiye mdru udjo ka udja hustehi bo Fahari. Ikoni no mahalani pia. Personne. Kapvatsi mdru udjo hustehi bo Fahari. Tsiwambiya ndro, mi tsi ndo hepva nivumbue le dzina laho. Sha tsongeza nivumbue le dzina laho leo, amandzo ikeo, uziye affaire Ikoni, urentsi. Wandru pia sa ngwadjuwa ka we Mwikoni na Mitsamihuli. Kakutsandza uke Mwikoni, ange roho henda tsahe mdji mdru wa djina, si ngaridjo bakishawo. Hata mpaka nguila rihundru maana. Eka kutsandza mdji wa Ikoni, ni wa Ikoni, haende zaho mwa mdji mdru wa djina, haweza ho Mitsamihuli, kwamba Ikoni na Mitsamihuli. E ndrongoo iyo nyangu. Sha haina wakati udjo udjipviwa bo Fahari, utsizodja udjusi Ikoni, wapvo Ikoni djau, pvanu Ikoni nyi djau, pvanu Ikoni nyi djau. Mais pourquoi? Ronese contrat waisinya wonu wa Ikoni ya ukana, wa Ikoni ngwadjo rudunga izo wandzao. Hawe contrat waisinya wona Ikoni ya uka Ikoni lazima wadunge izo wandzao. Hata haina wakati udjo udjipviwa utso hapva nutso djusa Ikoni waipveha, waisisa, waiheza, waitria hunu, waitowa hata ndahu. Ala kulli hal, bo Fahari Said Abdou mwanama niko handza. Yelewa ya ukana kutsina mkataba wa ufanya wona Ikoni. Ike video na ishiya leo, zendro wakauzamba apvo, ka mdji mdru djwa hude ya watsaka mdru, hamba mdji mli. Pvo mdji wa Ikoni utso udjipviya, tsoparo wanduzaho haka waonda olo na mkataba we nawo, uwambiye ka aa, bo mba, bo mdza, bo wanama, randzi leo, ntsi Mwikoni, amwendo zangu, e ndrongoo iyo nyangu. Wallahi, ndrongoo iyo nyangu, bo Fahari Said Abdou. Haka ntsu amini ya ukana, ngapvo mdru udjo djipviwa, ya hwishiye bo Fahari. Undjiye, disons, ema notable wo Mitsamihuli. Haka waonda waka wavumbua. Ma notable wo Mitsamihuli ye wao, wapangiha ha wadjomba na wababa. Haka wapangiha ha mbaba Hamada Inusa, wapangiha ha mbaba Jete, wapangiha he marengo yao pia. Leo djirende watwaniya hata ntsuwana namna wandru waudjoka uheya pvanu, amengu waposheo, haungu wadeyo, wana hao, hau wana nasho, hao bo Fahari, wahupve nafasi. Rowalo Komori, rowalo manga. Wallahi kwana hupva nafasi bo Fahari. Hauka, wao, mbaba hao, hau mdjomba hao, hafanye shuwa yahe. Yapvo stehi ye shuwa yahao. Stehi ye shuwa yahe. Ema notable wao, ika wafanya ze shuwa zahao, zistehi. Ika kutsondza uzistehi, yapvo uguguru wa hitswa. Yo dictature wandza uitriye wandru hitswani kamvu. Yapvo ngudjo ndjia harumwa mbamandrano we na wandru. Watsukana problème we nawo. Watsukana mvurano we nawo. Ngudjo djitria harumwa problème ndawo no wandru wawo. Yapvo nge, Fahari kudjwelewa yauka izo wandzao ufanye, izo wandzao wambe, we udjo uhamba. Kapvatsi mndru ko uziya, unga mwana kwambia uziye, en tout cas tsi ndzima dami. Kadami tsoendelea, hata ina mwa udjo kandza uziye. Sha omdji wa Ikoni no wa Ikoni, kukaradhi wa warantsi. Kukaradhi waelewa yaka kudjafanya mkataba wena mndru Ikoni, hau wena wa Ikoni. Kukaradhi waelewa yaka pvanu ngapvo wandru wafanao na we Ikoni kisiasa, kutsaho wandru wao mhambe za hanyu za kisiasa. Eka kazitsukiri, haya ngenda tsahe mdji mndru djina wende, ama ndeli wahamba, harumwa video yao. Noritsishindane. Apparemment, kapvatsi son mi ntsudjua. Ha, eka son ngedjawa keke tsudja. Sha ngamfikiri izo nakandza nambe, yo nde message nakandza niyere, mwanama mwandzani wangu Fahari. Ha? Nimwambiye yaukana bo Faha, badi pvanu, omdji wa Ikoni mndru ukana baraka. Omdji wa Ikoni mndru ukana baraka, kaudja huruma pvahanu mndru ukana baraka. Omdji wa Ikoni kaudjafanya katiba, wenawo mndru ukana baraka. Omdji wa Ikoni no wa Ikoni. Kapvatsi mndru yahwambiya wende pvahanu, hau utsende pvahanu. Hutsofanye shwa weshe, djapvo nafanye shwa mi she. Hata mndru mshe hangu kadja kaudjua, hata na wodo nlalao mi na hena masiku. Kadja dju ndja mrandra azi randzi ka, pvana mwodo nashangiri Azali, hau ngamndrango opposition kadha. Ça veut dire que harumwa position inu, ntsina compte ya huirande mndru. Ndami na Mnyezi Mungu bahi. Pvaho wewe, de même, kutsina compte ya huirande ndawe na mndru, ndawe na Mnyezi Mungu bahi. Ne position warenga. Eka leo kutsu amini izo wambao, hau waswili daraja, nguono yaukana zila wambao hata wandru kwatsu amini ngwahurejeteo, ngwandzo namna ya urebondisi, yo tsi faute hatru, change stratégie. Sha kunatso udja hena wakati udjoka udjibiwa, hena wakati udjoka uhandza, haina wakati udjo uona maslaha, haina wakati udjo uona ukana c'est le moment opportun. Haya, antsodjisa Ikoni niwasise niwapve, niwatriye hula, niwatowe hula. Bahari fulani kadha hau bahari, wamba ka ngaridjo range Azali. Na pvo ngamhambiyo kana Azali ngudjo sa Ikoni. Yapvo djipange tsena udje wambe mdjumwa izo hamba leo. Yena sirikali ya, djapvo yaukana ngamdjo djo hambiya wandru hanyu wa kisiasa, wase Ikoni djapvo yauka wo usiha. Ulafanya mabundjilio yahao. Haina udjo kandza ende nende. Ye abanika, leo bo Fahari, tswambiye mabani haho wananyaho wa kisiasa. Mafananao wa kisiasa walo Ikoni, yaukana, eka Azali hasi Ikoni, haina mndru atsoba kisho ndani hahe. Haweka hasi hipvo mtsana, na mwene warenge Baruani umasihu mumsise. Hau mwarenge Somhadi Bwana umasihu, mwambiye yadje. Hau Maître Mahamudu, mwambiye yadje. Sha bo Fahari, ngandzo uyelewe yaukana, Ikoni, kaidjafanya contrat wo nawe, kwadjafanya contrat wo nami, kwadjafanya contrat na haina mwana Mwikoni yadjangadje harumwa ze mbwana zinu. Kwadja signé contrat wo na mndru. Haina mndru hatsone maslaha yahe, ngwambwe izo yaonao maslaha, ha adabu na mastehi, ngwendo, ashangiriye uwo yamwandzao, ha adabu na mastehi, zedja za mdji, ritsanganyihe rifanye za mdji. Fahari. Eka kutsustehi omdji wa Ikoni, kutsustehi wa Ikoni, yelewa ya ukana kutsina mkataba wono mdji wa Ikoni, yadjukana leo, omdji wa Ikoni no wa Ikoni, lazima wadunge izo wewe wandzao, ba ngo wandzo. Tsi nde helilo. Hau mimi ya uka lazima Ikoni watsodunga izo nandzao, ba ngamwandzo. Tsi nde helilo. Tsi namna zanu ngo zikohenda Ikoni. Ikoni ngapvo wandru wendji watsoandza Azali. Sha, emahaba yahao no mdji kadjaroha. Kwana uheya wambe izo wahamba leo nizo kuhamba. Uhusu mdji wa Ikoni. Uka ngwaelewao. Ye utsoandza mdji wa Ikoni, yutsoroha hendza. Ha adabu na mastehi. Leo pvo wahamba ka kutsoandza mdji wa Ikoni, ngodjo wendza ho Mitsamihuli, ende zaho Mitsamihuli, hau wende zaho Mkazi, hau wende zaho Mbeni, kwa ndi wamba ngwandzo wende, tsohenda. Hauka si wandru riheyao pvanu rale kiyo, ridja pvanu ribabuha, kapvatsi mndru yafanya mkataba, yeno mdjini wahao, yadjokana leo, ngaridja urangaje mdji. Hau urangaje wakazi wa mdji, harumwa ze mbwana zahatru, hau harumwa ze position politique zahatru. Na relewe ya uka tsi nde helilo. Apvo nge, amkazo yapvo. Mkazo yapvo, ngudjaleke message inu, e mwanama Fahari ngudjo iparisa. Tsimwambia nindro, ya uka, mi tsina problème mi na Fahari, ba isha ni bloqué, mahalani pia. Sha Fahari, reonane za mdji si uhadisi, si uparisana, si uéchange, si utseha. Sha eka idja namna ya ukana wandru wa dénigre wo mdji wa Ikoni, no wa Ikoni. Djaharani comme ça, publiquement comme ça, ngapvo wana Ikoni ikao, wo utsa uwezi itswa zahawo zilale yapvo, neze ndrongoo zitsifanyishihe. Ngapvo ikao, hena mndru yo uonesa, yo djimanifeste, à sa manière, neze ndrongoo zitsifanyishihe. Mi tsido ya pvanu nevumbwe le dzina la Fahari, hau dzina la mndru mndru wa djina, sha mi uheya pvanu, tsamba izo niwonao maslaha, harimwa ye siasa, na idunga, ne mndru nimshangiriyao. Sha leo tsifanya exprès, nivumbwe le dzina la Fahari. Tsifanya exprès, niramene Fahari, nimrapeli, nimwambe kana wo, ziya, ba Ikoni, kudjafanya contrat we no mdji wa Ikoni, hau we na Ikoni, harumwa ze mbwana zaho, hau harumwa ze engagement zaho. Djabu ya uka mwamini ya ukana kudjafanya contrat we no mdji wa Mitsamihuli, harumwa ze mbwana zaho, ne ze engagement zaho. Ngamwamini ze ndrongoo izo zo mbili. Eka huyelewa iyo, ngudjo elewa ya ukana, ngawe na problème, we na wandru wa siasa, washangiriya wa Azali, wa Ikoni, hau wa Mitsamihuli, uhanyu. Sha kutsina problème, wo no mdji wa Mitsamihuli, hau Ikoni, no wakazi, walio harumwa mdji. Haina wandru ngwadjo ufanya izo wandru wonao maslaha. Eka huishiya izo nahamba, yo kheri. Eka kudjaishiya, haina wakati udjo henda huvumbua mdji wa Ikoni, no wa Ikoni. Ezindru wadjina wallahi bila kuna pardon isha manu nihe pvanu, hau nikentsi pvanu, hau nambe ndrongoo, hata nizivumbue. Nambe ka pvala huvumbua Azali, ya pvala huvumbua djau. Kuna pardon ishiya. Ngamdjo dafi, ye mndru wa siasa nimshangiriyao, ne siasa nishangiriyao. Sha eka hundjia wo mdji wa Ikoni, ngamdjo hamba ka bo Faha, ziya uhentse batani yaho. Hantsi mafitsi yaho, ba kudja sinya mkataba, we na mdji, no mdji wa Ikoni, we na wa Ikoni. Ika ngawe na problème, we na wandru, washangiriya wa Azali Ikoni, enda wavize, ba ngo wadjuo. O wakati iyo, ngodjo ona ze réaction zahao, no wandru hawo, namna zidjo kaya. Eka kutsuandza mdji wa Ikoni, ngodjo upara wandru zaho, haka wao ndo ulo na mkataba we nao, haka wao ndo wahusomesa, wao ndo wahulela, wao ndo wahukuliya hata waswili pvanu uliyo leo. Eka ngapvo na ndrongoo za handza wambe, wapare, wambiye ka, pvanu leo pvo mtsohunshangiriya, mtsodunga za fikira zahangu, yapvo rangu leo ntsi mwa Ikoni, ha mwenzangu Mkazi, ha mwenzangu Mbeni, hau Ntsudjini, hau Mtsudja, ena pvanu tsoka handza wende, tsohenda. Izo ndizo niaminiyo. Ndo ika contraire. Yapvo izo zindru wadjina ndizo tsahao. Hauka kapvatsi mdji waruma mndru harumwa se wandru rikoheya mwa ze réseaux sociaux zinu. Kapvatsi mdji waruma mndru yadje pvanu. Kapvatsi mdji ulindawo mndru harumwa ze engagement zahatru zinu. She midji yahatru piya, haina mdji wona mahaba no wana hawo, ikao ngwawafanyiyao udjisa, ngwaonesao le picha lahao ha faida yaho mdji. Basi. Mahaba. Sha kapvatsi devoir. Apvo nge amkazo yapvo, nimwambiyeni ya ukana ngaridjo onana tsena harumwa video indrwadjina, mubushironi mbitsi masihu mema, maa salama, wanama wandzani wangu.